aman dan selamat, ya. Yo, arahnyo kan arah yang dari Kapalo Koto, ya. Iyo. Iyo tu lah asalnyo itu tu, nan dekat kalau dulu jo, nan apo nan dari iyo cako. Yo, yo tinggi tu nyo, dari Gunuang Singgalang ka bawah. Lampu mati pulo. Iyo, iyo. Oh, mati malam tu, ya? Pas lampu tu mati lah, lampu lah jam 12, lampu mati lah 2.30 iduik. Nampak dah, wai. Oh, kalau awak kalau babiak. Oh, salalu awak takuik, awak lah kacameh. Awak ka pintu lah. Bakameh-kameh. Awak lari. Yang aia kareh bunyi nah. Di banda sinan, banda Imam Putiah nampak tu lah kan. Awak di kampuang di banda tu. Oh, kareh di banda. Awak nak lalok ni tu. No, datang ka ateh ko tahu, wak. Sangaik kalau awak siko tabak tinggi aia tu. Jam 12 malam lalu ka sawah. Kodo di Jorong Galu Dua, khususnya tepat di depan kita. Ini udah terlihat di sebelah kanan, mengarah ke sawah warga yang sebagian besar udah hancur dan tidak bisa dipanen, ya. Dan terlihat jalan masih terlihat material pasir dari Marapi, dari Singgalang maksudnya. Dan kiri kanan terlihat juga bekas dampak galodo atau banjir bandang. Terlihat jalan agak sedikit licin, jadi rekan-rekan yang melintas di jalur ini mesti hati-hati, ya. Nah, terlihat ada bantuan juga yang udah masuk di ini, di kawasan Jorong Galu Dua, warga yang terkena dampak. Dan sebagian ada yang buat tempat ini bermalam sementara, mana yang rumahnya yang udah hanyut, ya, atau tidak bisa dihuni. Jadi kali ini saya akan mengajak rekan-rekan untuk berkunjung ke salah satu rumah warga, tepatnya di Jorong Galu Dua ini, mengarah ke nagari ini, Nagari Guguak Randah, ya, yang posisinya tepat berbatasan dengan Jorong Galu Dua ini. Terlihat jalan agak licin, rekan-rekan. Jadi dari sini udah terlihat dampak galodo yang terjadi pada hari Sabtu, Sabtu malam. Terlihat sawah warga udah banyak yang tidak bisa dipanen, baik itu yang di sebelah kiri maupun yang di sebelah kanan. Jadi di kemarin kita juga ada lihat satu rumah di bagian sawah, ya. Posisinya tepat di penghujung galodo ini. Jadi kita akan tanya gimana kejadian malam ini, ya, pas galodo, ya, pada warga yang terdapat di lokasi ini dekat. Aduh, ini agak licin, rekan-rekan. Kita mesti hati-hati, ya. Ya, kita akan tanya-tanya kronologi kejadian sama warga, ya, yang rumahnya tidak jauh dari sini, ya, atau di penghujung terkena dampak galodo ini. Jadi, Jorong Galu Dua ini berbatasan dengan Nagari Guguak Tabek Sarojo atau Guguak Randah, Jorong Guguak Randah. Nah, di sini masih terlihat panjangnya dampak galodo, ya. Terlihat aspal udah terangkat satu lapis. Nah, di kiri kanan sawah yang terkena dampak, ya. Nah, ini ada mobil ini kemarin yang ini, yang udah dievakuasi di sebelah kanan. Nah, di depan ada simpang, ya, lurus arah ke Koto Gadang kurang lebih 1 kilo, dan kita mengarah ke kanan, ya, ke kanan, artinya masuk ke Nagari Guguak Tabek Sarojo atau tepatnya di Jorong Guguak Randah. Nah, di sini, hingga sampai di sini masih terlihat lumpur pasca galodo. Ini biasanya aspal nih, rekan-rekan. Sekarang terlihat udah numpuk ini. Pasir ya, pasir lahar arah dari Gunung Singgalang atau material longsor. Nah, di sini hingga ke jalan ini udah sampai ke batasnya bagian arah di atas ini ya. Jadi, kita akan coba datangi salah satu rumah warga yang posisinya tepat di perbatasan Jorong Galuh Duo dengan Nagari Guguak Randah ini. Nah, sepertinya di atas ada rumah, ya. Kita coba cari dulu rumah mana yang posisinya dekat dengan Galuh Duo, ya. Oh, masih belum ini ya. Ini bagian di sebelah kanan kita ini yang arah dekat pohon pisang itu, itu udah terkena tuh, rekan-rekan. Jadi, hingga ke jalan ini ya. Jadi, itu ada rumah, kita coba tanya ini. Ini bekas ini material ini, pasir longsor ya, atau galodo pada hari Sabtu ini sampai ke ini. Jaraknya cukup lumayan jauh ini, rekan-rekan. Jadi, di atas ada rumah, kita coba ini, datangin salah satu rumah. Nah, ini saluran air udah tinggi ya, seperti udah dipenuhi pasir. Nah, kita akan coba datangin salah satu rumah warga dan kita akan coba tanya-tanya kronologi kejadian atau paling tidak gimana keadaannya malam kejadian ya, pas kejadian banjir bandang atau longsor yang datangnya dari Gunung Singgalang. Nah, ini ada rumah warga ini, rekan-rekan. Jadi, di sebelah rumah ini masih terkena dampak ini ya. Cuman rumah ini masih aman dan selamat ya. Masalahnya di sebelahnya ini sawah yang udah terkena. Nih. Yo lari. Lari ka rumah anak karek kan. Eh, kalau doi tu tu. Oh, paga rumah urang nan bena nan Honda anyuik. Oto tadi mah tadi dapek indak, mungkin lah sampai ka ngarai si anok tu mungkin tu. Hari Sabtu malam. Ndak, yang oto anyuik akan. Hari Sabtu tu. Antah lai dapek oto tu, tu baa, ndak ado dapek kaba doh. Honda tu lai. Oh, lah rusak Honda duo, Honda urang mah, nyo main di apo, Pak? Main di Simpang Galuh Duo. Oh, di Simpang Lapau. Yo, Lapau. Itu lah guliak-guliak Honda ko, tu elok. Kalau kotor dak? Ibu dah semalam. Iyo, iyo tu lah asalnyo itu tu, nan dekat kalau dulu juo, nan iyo apo nan iyo cako. Dulu nan lah kalau situ lah barangkali tu. Iyo. Nak tangah pakai iyo tu, luno barang tu lah di Koto Rengong banyak tabayu nah baru. Yo, luno di Simpang Anciang. Iyo. Kato urang yang di Kapalo Koto tu, setinggi tunggak listrik tu, iyo katonyo. Iyo, iyo tinggi tu nyo, dari Gunung Singgalang ka bawah. Alah di siko mangko manyibak. Iyo, lah tibo di bawah lah basipang. Oh, alah si. Bukik Batabuah, yo? Bukik Batabuah nan jua lo di apo. Iyo, 12 urang maningga. Lah sapo tu lah, lah bara lah banyak lah di ciek nyo urang tu sadonyo. 12 urang lah tibo di rumah sakik. Oh, kato di kolong urang lalu urang ka bawah, nampak dah awak. Ka naiak dari ma tu, entahlah tu. Lah dari Gunung Marapi tu juo mungkin tu. Nyo sarantak lah sado, yo. Samo malam minggu tu pulo. Di Batusangka je. Iyo, nyo lah Tanah Datar. Iyo. Sarantak kajadian malam minggu tu. Tu jalan ka Padang lah putuih ndak lah. Lah elok kini. Jalan ka Padang ndak elok lah, ndak putuih ini. Oto ka Padang kan lewat mari kini, yo. Iyo. Tapi kalau ka mari ndak ado oto, di tigo hari kamari tu banyak lah tu. Yo, dek tapakok di ateh mungkin tu. Iyo. Kalau kini kan lah dibarasiahan urang nampak dah. Jadi urang ka Malalak lewat dah kan. Yang ka Padang. Naiak ongkoh dari Padang ka apo kini? Lewat Malalak. Bukittinggi, Bukittinggi ka Payakumbuah. Naiak ongkos duo kali lipek. Jalan tu dari Salawa tu. No, jalan ka Malalak. Kalau lewat ka Malalak, 10 ribu ongkos naiak. Kalau lewat ka Maninjau, 20 ribu ongkos naiak. Oh, ongkos naiak duo kali lipek. Ongkos 20, jadi 40. Makin jalan rancak, cen, jalan rancak, jalan iko baru nomor ongkos baliak tu, jalan. Ongkos mah, keceknyo, ah, kecek. Sangko ko disampai kamari ditundo dek aia kan. Awak kan baputa kateh tu. Iyo, tu je no. Oh, kecek dah kakak ko, rumah di patanahan kan tangok je no. Tingga je rumah ko je pai. Anu kalau lamo, anu mamak, awak dak lalu bana tu. Tak ya ko. Nah, rumah tu dulu, inyo tu lah, pai yo, rumah anak kakak awak tu. Iya. Agak apo, inyo kamari no baliak, ado kunci no rumah. Lampu mati pulo. Iya, iya. Oh, mati malam tu ya, ni ya? Pas lampu tu mati lah, lampu lah jam 12, lampu mati lah setengah 3 iduik. Ah, pulang wak gedo aja, yo lah, ndak baliak pulang, lampu iduik. Patang kecek sama, rumpun gajah ko lo. Ya Allah, ya Tuhan, yo lah rumpun. Hari hujan lah ya. Hujan, hujan gerimis lo. Ndak bapayuang kan, ndak batampuah sajo, no. Sangko dek ado aia malimbak di sawah ke, sangko ko arah kamari arahnyo kan. Ka banda, baliak ka banda ya. Disabuik banda ya. Aia sawah tadi, sawah di ateh tu lah rata ni. Sawah bawah labuah di ateh. Ayo arah dari sinan nak baliak ka bawah. Dari Galuduo sampai kamari ya, Pak, ya, licin jalan. Masih balunau. Iya. Iya, iya. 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 Iya, iya. Iya, iya. Iya. Nah. Honda tu. Dia nak dianyuik ka bawah, ya. Yalah, masuak lunau, nah, lah bapelokan. Berarti iko tamasuak Guguak Randah kan, ya? Guguak Randah. Oh, ngarai jambatan ko ni. Berarti itulah Koto Tuo tu. Oh, berarti itu babeda nagari, ya? Ndak nagari arah Koto Gadang tu, ya? Oh, berarti kan Jorong tibo, ya, ni, ya? Jorong Gantiang tibo, ya? Jorong Gantiang nagari Koto Gadang tibo, ya? Iya. Iya, iya. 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 Berarti jorong ko, Galuduo ko jorong dari Koto Tuo tibonyo, ya? Iya. Koto Tuo. Tapi jorongnyo dakek-dakek di situ, ya, ni, ya. Kalau ko kan ado Guguak Tinggi, jauah jaraknyo, kan. Iya, iya. Iya. Kawan nak anu main simpang Galuh Duo ko. Nah, tabuah tamek ko. Tamek. Ditelepon, "Ma, Ma, Ma, ayo kalau tu, Ma, kawan lah lima, cik." Telepon, "Ma, malam ni main simpang Galuh Duo ko." Apak je kadang telepon, "Ma." Oh, malam tu? Malam tu. Pulang, anu pulang malam tu cari, jangan laki-laki, telepon kan. Lah tamek, lah SMP, apo tu, pindah kan Parasek, apo. Oh, capek dikaba ni. Ha? Capek dikaba ni. Capek kaba ni ka mano? Aduh, agak-agak mano ya, Pak, ya, ya, no. Pai ni kamari sakali. Lalu no ka apo, ka SMP. Iyo tinggi je no. Ah, lalu sa ka sawah, nyo kama lawak siko sakeluarga, nyo kama awak ka pai ni, panik kan dia nampak dah, wai. Oh, kalau awak kan babiak. Api ari Sarawak ka pai, ka pai, cucuk mau ni, wak. Nan ka, nan karek no, wak, ko. Ayo sajo, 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 lalu. Tidak tahu dah, doh. Iya, iya. Kalau apo si, kalau bokak ni baru lapau, apo nak kakak laki-laki ko. Kalau madang tu kamari je. Ah, rumah tu samalam tu. Dak doh lalok samalam tu, dah, ya? Dak, ambo salalu awak takuik, awak lah kacau ni. Iya. Awak lah dek takajuik, ya. Awak dek takajuik, kalau awak tu lah lalok, awak lah lalok jam 8.30, jam 8 lah lalok, ah. Lah, kadang-kadang ujan lah, iyo kamari dah, awak turunan dah. Ujan, ya, jadi, kan, 8.30 baru awak turun kan. Awak turunan lah, iyo, Pak. Wah, nurunan lah, iyo tu, macam nak lalok tu. Awak takuiknyo awak, kok ado urang lain ko makan awak takuik tu, awak itu takuik awak tu lah, lari, awak samo 12. Iyo, iyo. Baru tadanga ado samo kakak awak, kok awak kami tu lah. Kakak kami, awak lari. Wah, ambiak lampu cas, wah, ambiak senter. Mah senter nenek ko ni, ah, je, ko senter lah, ni, sini, sini. Yo lah takuik, walau lari, yo takuik, inyo. Alah, ko tajadi sakali ko, ko, inyo je salamo iduik lah, itu baru awak ni mampu, nah. Tapi kalau dulu mancari-cari di TV sajo, awak no kan. Iyo, iyo. Karano awak madok, so, sampai kini makan yang normal je gitu. Masih bagi yo, asam lambuang tu baru. Iyo. Awak paling je litak, jadi isi beko no lah, apo, yang naiak. Iyo, iyo. Lawan-lawan makalo proma, indak ajo ado kilo lah, bari ka elok. Iyo, iyo. Salero e takucak nyo kalau awak takajuik tu. Takajuik mode tu kan. Ma takajuik ni tibo-tibo kan. Iyo, mano ado, awak lah, awak 9.30 lah. Ujan labek. Biaso ujan labek, aia banda dak diduduak urang, ko tambah gadang aia kareh bunyi nah. Tu banda sinan, banda Imam Bukuan nampak tu lah kan. Awak di kampuang di banda kan. Ko kareh aia banda, awak nak lalok ni lo. No datang ka ateh ko tahu awak. Takut urang lain. Tapi ado lah. Yo, banda tu lah panuah kasiak nampak dak? Iyo. Oh, pulang pagi, iko, oh, lah, apo iko? Awak pulang pagi sampai sini, langsung subuah pulang, pulang ni baliak gitu. Awak kato nak lalok lah, mah, awak baliak, awak baliak, awak baliak. Badan tu awak nak lalok tu bayuang badan tu ko. Iyo, iyo. Ayo pergi lalok, mano motor pindah lamo dah. Oh, tu urang macet tu rami lah, ni lah apo. Urang heboh. Malam mah, macam lalok. Urang basorak-sorak juo. Yo, rami jalan ko dek mak jalan tu tapakok tu mungkin. Iyo. Jadi, yo, urang kadang-kadang mamintihnyo ka ngarai leh. Tibo di Sianok kan. Urang pai ka Maninjau, mamanciang. Iyo. Ah, taruihnyo ka Panta tu lewat. Jadi, yang Gantiang ko ado masuak ka dalam tu bisa tembus ka, bisa, yo? Bisa, tapi, jalan ka apo, kalau ka Pulau Sabu. Oh, tibo di, bisa mamintih tibo tu, yo? Mamintih, bisa lah, jalan, tapi tu tak bisa masuak doh. Kalau urang tahu kan, tantu ka sinan nyo lewat, yo, ini. Masalahnya, nyo pas di simpang mano yang ndak bisa jalan, pas hari partamo tu. Jadi, kalau urang tahu tu, ka situ nyo lewat mungkin tu. Ado jalan duo lewat, kalau bingka ka masih jalan duo tu. Ado lewat di Sukabumi sih, ah. Duo jalan tu, dia ni, kan. Iyo. Kalau dulu. Oh, ado jalan ka Panta, cek? Iyo. Oh, berarti dakek ka Panta tibo lewat siko tu, yo? Dakek tu. Ndak paralu nak kaliliang ka bawah tu, yo? Lalu apo sajo? Wadah nak aia lah tu. Oh, bisa lewat motor? Oh, jangan aia ka tampek ni. Dalam tu, apo? Berarti ndak bisa lewat Honda tu, yo? Honda bisa. Bisa? Oto dah bisa. Ha. Kadang aia. Jambatan tu, oh, kato tu batang kayu tu nak. Oh, pai ka tampek sisuak. Kini kalau tuka jambatan, urang ndak tahu doh. Pada lo perizinan. Dari paujan agak ragu yo ka situ yo. Takuik yo nanti lah. Beko batajulung masuak ngarai beko. Ka anu lewat ka ngarai lewat, kadang-kadang ka anu kah, ka Sungai Landi yo. Tibo Simpang Panta. Ka baputa ka ateh tu. Yo. Kalau kini kau kamari lewat leh kan. Yo. Iyo, iyo. Rami yo, oto dek ndak bisa lewat ka Padang kan. Rami lalu lalang di ateh oto tadi yo. Ka Guguak nyo, ka Guguak. Iyo, ka Durian kan ka Guguak. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Ndak jambatan ko? Oh, ka jambatan ka Guguak di simpang siko tu. Iyo. Jambatan tibo di Guguak kan. Ah, tadi ka Parabek. Iyo. Lah, li ndak rami, li ndak rami nah dah. Iyo. Jambatan ka Guguak. Iyo. Iyo. Ndak bara lagi jauah yo dah. Nampak dari siko jauah, kalau lah jalan lah dakek lah yo. Iyo. Ya, ni. Ya, ndak ado. Ya, ni, bawa lu. Ari lah sanjo. Jalan, terima kasih ni. Itulah rekan-rekan, keterangan salah satu warga yang mendengar langsung pasca kejadian galodo atau banjir bandang, yang mana penjelasannya, terdengarnya suara gemuruh juga, seperti aliran air yang cukup deras pada malam kejadian. Dan posisinya emang rumah warga yang satu ini ya, berdekatan dengan Jorong Galuduo, dan posisi penghujung Galuduo emang di sini ya. Di sini udah terlihat tumpukan material seperti pasir yang arahnya dari Singgalang. Jadi jalan yang sekarang yang kita lewati ini terlihat penuh material. Cuman hanya saja tidak licin ya, karena hari siang tadi agak panas. Di posisi kita di Jorong Guguak Randah. Jorong Guguak Randah. Ka Nagari Guguak Tabek Sarojo. Tengah di Jorong Guguak Randah. Nah, di sini masih terlihat material lumpur ya, yang udah kering. Ya, biasanya jalur ini bersih nih, rekan-rekan. Bersih nih. Karena aspal. Sekarang terlihat ada lumpur yang udah mengering. Jadi, jalan ini jika hujan ini sepertinya licin. Ada yang bocor. Jadi itulah rekan-rekan, salah satu warga yang menerangkan kronologi kejadian pada malam hari. Pas kejadian mengungsi ya, karena terdengarnya suara ini, gemuruh.